туску буолуохтун. Арҕаа халлаан анныгар олорор айылларбытыгар айхал буолуохтун. Хоту халлаан анныгар олорор айылларбытыгар уруй айхал буолуохтун. Дьэ, алгыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр сэтик бэйэгэлээх, аан ийэ дойдубутугар, араҥас арыы далбарыгар бу ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, орто туруу бараан дойдуга олохсуйан олорор иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах, арбаһыттан тэһиинээх айыы хааным аймахтара, көхсүттэн көмүскэстээх көмүскэ санаалаах көнүм дьонноро. Бүгүн дьоһун-мааны дьоннордоох Дьохсоҕоммут сиригэр биһиги ытык кырдьаҕаспыт Уйбаан Михайлович Бочонньун кинигэтин биһирэмигэр кэлэн тураммыт Аабытын иччитэ Хатан Тимиэрийэ Былдьабытык, Кыырык төбө, Саалыыр чанчык, Умай, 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 хук, хук, хук. Дьэ, бу туох туһуттан көрдөһөн, ааттаһан эрэр диэтэргит бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги нэһилиэк биир кырдьаҕаһа Уйбаан Михайлович Бочуоннай анаа киниэхэ ананан тахсыбыт «Олоххо тардыһыы» диэн кинигэтин биһирэмигэр кэлэн тураммыт биһиги да туристарга үөрүн-көтүн диэн көрдөһөн-ааттаһан бу үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим маҥан сылгы сиэлинэн сыт таһааран күөмэй тутан эрэбин. Аан дойду иччитэ ааҕарчын хотунуом. Дьэ, бүгүн эһиги оҕолоргут биһиги улуу кыдьаҕаспыт буоллун! Буруй буоллун! Айхал буоллун! Айхал буоллун! Дьоллоох олоҕу баҕардахпыт буолуохтун орой буоллун айхал буолуохтун Уруй туску! Уруй айхал! Айхал Мишел! Туску! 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 Дьоллоох буолун дьоно. Үрэх алланар, оҕоллар, кэрэ дьикти айылҕалар, талбататта үрэхтээх мин дьолум бигэ, сүрэҕим көхсүлэмэ, сахалыы санам дууһата, истиҥ тапталым Мин таттам, мин дойдум, мин баайым кэн туттум. Мин көҥүл санаам кынатта, таттам олоҥхо дойдута. Үрэхтэ буолар, ахтабын төрүтүн налас Мин көҥүл санаам кынатта, таттам олоҥхо дойдута. Кэллэҕин аайытын кэскилгин олоххун харыстаа. Кэхтэри төҥнөрү билимэ, куртаҕа аһытар, мэйини эрийэр куһаҕан дьаллыкка ыллара сылдьыма. Киэн айан аартыга кэлэккэй халтархай. Көрүнэн, билинэн, сэрэнэн айанна, кэскилгин дьылҕаҕын алҕаска үтэриҥ. Кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһар кэбэҕэс кэлбитин толкуйдаа, кэскиллээх санааны ылынан кэрэҕэ, үтүөҕэ эн дьулус. Күргүөмнээх үлэһэ кытта үс көмө буолар гына умнума. Кэнэҕэс үтүөҕүн бар дьонун өйдүөҕэ, кэрэтик, истинник эйиэхэ махтаныа, кэнэҕэс эн ааккын киэргэтиэ. Иван Иванович. Аҕыс сыллаах Олимпиаданы ыытар этигит маамаҕата. Ээ, ол мин эбэ эбэ Балбаара маахыны иһи түсүө. Иккиэн бииргэ сиэттиһэ кэлэбэ барабыт, кэргэннэрбит иккиэн аны үүт-үччүлэр эмиэ. Дьиэҕэ олороллор биир дьиэтэ тахсыбат дьоннор. Ону этэр, «Ээ, көдьү көссүүлэспит аккыт дуо?» диир. Саараама да көссүүлэспит аккыт, бар дьон оттон киһи хамсаммыта барыта биллиэ этэ. Киһи төрдүн уһун үөрэтэн сирдээх дойдулаах, силистээх-мутуктаах курдук сананар кэмигэр биһиги ытык киһибит Уйбааммыт бэйэтин төрүччүтүн оҥотторон бу кинигэтигэр киллэрбитэ олус хайҕаллаах. Биирдэ даҕаны кирдээх дьыыппыт суох. Бары уһуунан-тараанан, отон бары ийэлэртэн, аҕалартан арахсан бары барар буоллахпыт дии. Уонна бары бэйэ-бэйэбитин көрсөн, оннук үчүгэй баайдык хайгыыр этибит. Онно оттуубут. Онно туох дииллэр? Улахан дьоннор күлэллэр. Били дулҕалыах баай иһири биһи дулҕа дулҕа дулҕалаах баай иһири оту мунньар буоллахпыт диэн буоллаҕына кута кыйма ыймыйдар диэн ааттыыллар биһигини. Аны кута кыйма ыймыйдар дии Харадаанап Виктор барахсан күлэрин өйдүүбүн. Вот. Онно сылдьаммын Уйбааны көрөбүн, онтон буоллаҕына аны туохха Хайылыкка олорбуттара Катялаах ким этэй били Лөҥкө Хайылыга ким этэй? Төрүт буолар. Төҥүттэн өгүт нет эт өгүттэ төҥүттэ ол төҥүттэҕэ буоллаҕына биһи суотчуттуубут Антоя Мошалыын онно Уйбааннаах Катялаах Катята Уйбаан окко барар буоллаҕа дии Катята буоллаҕына Онно дайааркалыыр. Ону кэчимээхин баар. Кэтэриинэ сэгэриэм, кистээбэккэ кэпсэтиэх, кэргэн уруу тэринэр кэмин кэрдиин илик дуо? Кэлэр кэми кэтэһэн кэрэ кэммит ааһара, кэхтэр кэммит кэлиитэ кэмсиниилээх буолаарай? Кэтэһээхтээн сылдьымыах, кэлэр кэми түстэһиэх, кэскиллээхтик тэриниэх, кэргэнниилэр дэттэриэх. Кэлэр кэмҥэ, кэлэр кэккэ сылларга кэскилбитин тэнитэр кэнэҕэски ыччаппыт кэлэр кэмин түстэһиэх. Көхтөөх үлэ үөрүүтүн, кэрэ истиҥ тылларын күлэ-үөрэ истиэххэ, кырдьар кэммит кэлиэҕэ, күрэҥсийиэ баттахпыт, кэлэн ааһар кэм Аҕабытын, эһэбитин, хос эһэбитин Иван Михайловиһы кинигэтин биһирэмин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ өйдөбүнньүк кинигэҕин хаалларар баҕа санаан туолбутунан иккис кинигэн күн сирин көрбүтүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Ийэбитинэн биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, иитэн-үөрэтэн, сүбэн-абаҥ амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Эн үлэҥ-хамнаһыҥ ситиһиилэрин, үтүөнү үксэтэр олоҕуҥ, сыалгын-соруккун хаһан баҕарар бүтэр, бүтэрэр уһугар диэри тириэрдэриҥ уонна ханнык да мэһэйдэртэн толлубат күүстээх санааҕын аймах билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр, хос сиэннэргэр холобур буолар. Баҕарабыт ыалдьары киэҥ илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ, күндү сиэннэрин, хос сиэннэрин мичээрдэригэр барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах-билэ дьонун ытыктабылын ылан, олоҕун өссө да киэркэйэ, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Эйиэхэ кэрэтик көстөөрү иһирэх истиҥ мичээрбин куруутун эйиэхэ аныыбын, куруутун эйиэхэ аныыбын, мин эйиэхэ кэрэтик көстөөрү. Сиэннэри эмиэ бу дьиэ кэргэни наһаа үчүгэй кинигэни эһэҕитигэр, аҕаҕытыгар анааҥҥыт бу кини айымньытын ытыктааҥҥыт бу курдук үйэтитэн таһаарбыккытыгар наһаа махталлаах суол уонна эҕэрдэ буолуохтун. Онтон Уйбаан Бочонину мин билэр бэйэ буллаҕым дии бу манна бу аҕуһуон аҕыс сыллаахха мин кэлбитим Дьохсоҕон сиригэр уотугар онно олохсуйбутум 88 сылтан хас сыл буолбутуй ахсаанньыттарааҕын диэбит курдук ол оннуттан кэлэн баран ыал буолан баран Иван Михайловичтааҕы кытта дьонум биһи то ыаллыы олороллор буллаҕа дии ону Уйбаан Михайловиһы ол хаҕаттан отто көрүөхпүттэн наһаа ытыктыыбын оҕолоро кырдьык наһаа көссүөлэр бэйэлэрэ наһаа көссүө хэмэй ыаллар наһаа үчүгэйдик дьоммут ыаллаһаллар этэ. Ити курдук бэйэлэрэ итинник аргыстаһан наар туохха сыаҥкаҕа, туохха кэнсиэргэ кытта эбээлиин барааччылар. Аны биир көрүдьүөһү кэпсиибин аатын бастаан мин билбэт этим буоллаҕа дии Ону булана Дуунньуска булана кэпсиир. Бу манна ким манна кимнээх олороллор диибин. Бочуотунайдар олороллор диир. Аны тоҕо инньэ диигиний диибин. Аҕаларын аата Бочуотунай Уйбаан диир. Ону этэбинэ Бочуонун Уйбаан кызы Бочуотунай эбит. Оччоттон ол ол аат миэхэ аттан өйбөр хаалан хаалбыт. Оҕолорбут бары Бочуотунай Уйбаан диэнинэн улааппыттара. Оннук уоннаттан бу хас сыллаахха хоруллубут эбитэ буолла бу 11 сыл сыллаахха хоруллубут тибиһи 14 14 бу кэмнэргэ ровно манна мин дьахтар сэбиэтин председателинэн үлэлии сылдьан күн күбэй диэн хаһыат таһаарбыппыт нэһилиэк иһигэр ол хаһыакка бу кэс тыл диэн хоһоонун буламмыт биһи наһаа сөбүлээммит таһаарбыппыт бэчээттээн турабыт ол нэһилиэк иһинээҕи хаһыат буллаа дии ону мин бу хоһоону буллаҕына маны аккырыыкка быһыытынан республикаҕа таһаарыахайын диэн ыҥырыы этэбин. Бу